Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Armada pemadam kebakaran milik Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin ditapung tawar wan disiram banyu kambang di halaman Balai Kota Banjarmasin. Armada pemadam kebakaran senilai 1,8 miliar rupiah ini nantinya memudahkan bubuhan damkar dalam melakukan pemadaman wayah terjadinya musibah kebakaran, lantaran bisa menjangkau ketinggian gedung empat lantai. Armada pemadam kebakaran milik Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin ditapung tawar wan disiram banyu kambang di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 23 Agustus 2022. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV, memadahkan, pemerintah kota berupaya meningkatkan sarana prasarana pemadam kebakaran secara bertahap. Di tahun 2022 ini, hanya satu unit pengadaan armada pemadam kebakaran untuk melengkapi unit armada milik Damkar nang sudah terlihat kada layak untuk digunakan. Ibnu Sina menyatakan, dalam waktu dekat pemerintah kota jua akan meresmikan relawan pemadam kebakaran Banjarmasin wan meminta sabarataan BPK, PMK, wan Balakar untuk bergabung mendaftarkan diri di aplikasi e-Damkar. Alhamdulillah, ini satu unit yang kita programkan di tahun ini untuk kapasitas 4.000 liter satu unit, dan tahun depan juga ada rencana ya untuk pengadaan lagi. Paling tidak secara bertahap kita tingkatkan sarana prasarana, karena selama ini kan unit Damkar kita ini unit tahun 80-an lah. Sudah ibaratnya basasahan lawan Balakar atau BPK swasta, tebulirit. Sudah tidak maksimal lagi. Jadi kami berharap ini kita rawat, kita jaga, upaya kita untuk bisa meningkatkan kemampuan sarana prasarana dari para petugas Damkar kita. Dan insya Allah pun dalam waktu dekat kita akan resmikan Redkar, relawan pemadam kebakaran. Dan kami juga himbau kepada kawan-kawan dari BPK, PMK, Balakar untuk segera mendaftarkan diri di e-Damkar, karena itu adalah sarana kita untuk mengevaluasi dan juga menginventarisir kawan-kawan yang ada di lapangan. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan Banjarmasin Budi Setiawan memadahkan, armada pemadam kebakaran nang baru ini senilai 1,8 miliar rupiah tersebut nantinya akan sangat mempermudah bubuhan Damkar dalam melakukan pemadaman wayah terjadinya musibah kebakaran. Bahkan armada pemadam kebakaran dengan kapasitas daya tampung sekitar 4.000 liter banyu ini, ujar Budi Setiawan, bisa menjangkau ketinggian gedung empat lantai. Jadi ini ada pengadaan di tahun ini dengan kapasitas 4.000 liter. Lengkap dengan sarana prasarananya. Jadi anggaran ada 1,8 sekian-sekian. Kemudiannya di sini, mobil ini kan memang karoseri terbaru yang istilahnya dalam standar pemadam kebakaran itu kan bahwa mobil pemadam itu membawa air. Ini dilengkapi dengan beberapa peralatan, ada baju anti api, ada safety helm, ada lengkap lah sudah secara standarisasinya sudah lengkap.